Prezidente Asosiasaun Futeból Klube Ermera, Lomelino Salsinha, hakotu ninia jornada moris iha mundu ho idade 49, iha loron 21 fulan Maiu ne'e, iha tuku 1 liu minutu 10 dadeer oras Timor-Leste, iha ninia knua Nunu Tali, munisípiu Ermera. Matebian Lomelino Salsinha nu'udar figura importante ida ba Ermera oan sira, ne'ebé durante ne'e haburas atividade desportivu, liuliu futeból iha munisípiu refere. Vise-Prezidente Asosiasaun Futeból Klube Ermera, Stanislau da Cruz Ximenes, konsidera matebian Lomelino ema ne'ebé badinas, servisu-na'in, sempre hatudu hahalok di'ak ba jogadór jerasaun foun Ermera oan sira durante iha ninia mandatu hanesan Prezidente Asosiasaun Futeból Klube Ermera. Di'ak tebes, nia harii tempu, liuliu ema ne'ebé mak hadau futeból, nia sempre harii ema sira. Atu nune'e bele tama iha fileira ida de'it maka halo asosiasaun futeból. Entaun, kondisaun de'it. I fulan lima liubá maka ami hatene katak nia moras. Dala ida tan konvida família sira bele bá leten, tanba i nia gosta servisu, i nia gosta ita-nia tempu ne'e duni hela ita. Husu ba uma-na'in sira bele lori kadeira sira-ne'e ba hotu tenda laran. Di'ak tebes mós ba Ermera, jerasaun foun ne'ebé ke di'ak mós ba Ermera. Ba Ermera oan sira. Ha'u hanoin ita iha estatutu ne'ebé mak bele regula. Família sira bele lori kadeira sira bá leten. Durante fulan tolu, hanesan vise-prezidente tenke asume kargu. I depois hodi hakat ba iha kongresu. I fulan lima nia kuandu moras, la iha ida substitui. Maibé, ha'u hanesan vise-prezidente, ha'u maka lori hela servisu ne'ebé maka nia ne'e. Atu nune'e hodi hein karik nia di'ak ne'ebé fila fali mai hodi halo servisu. Mas nada yang tidak hodi bisa. Enkuantu tuir Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Munisípiu Ermera, Luis Alves Tilman, matebian hanesan figura ida ne'ebé iha kapasidade di'ak tebes, la'ós de'it sai Prezidente Asosiasaun Futeból Klube Ermera, maibé mós nu'udar Prezidente Fiskalizasaun iha CCITL Munisípiu Ermera, iha períodu tinan 2024 to'o tinan 2029. Saudozu ne'e, iha CCITL ne'e, mandatu de 2019 mai 24, nia hanesan vise-prezidente fiskalizasaun. Ba vise-prezidente planu investimentu. Agora iha mandatu ida 2024, 29 ne'e, nia hanesan prezidente fiskalizasaun. Ne'e figura ida importante ba husi Kámara Komérsiu. Tanba nia ho nia matenek loron, nia kapasidade loron, tanba nia mai husi, antes nia manager iha Kooperativa Kafé Timor. Nia manager iha ne'ebá, depois nia para, nia mós hola parte iha Kámara Komérsiu, hanesan diretór kompañia. Ao mesmo tempo, nia hola parte estrutura iha 2019 mai 24. Ha'u bá iha kongresu foin daudaun ne'e, nia eleitu ba prezidente fiskalizasaun 2024 ba 29. Ne'ebé hanesan em termos kapasidade, rekursu, Kámara Komérsiu Indústria Munisípiu Ermera lakon rekursu di'ak. Ne'ebé no iha vontade, kapasidade para dezenvolve Kámara Komérsiu Indústria Munisípiu Ermera, ao mesmo tempo iha Timor-Leste. Triste tanba lakon figura di'ak ida, lakon ema ida mak iha siénsia, kapasidade di'ak atu dezenvolve setór privadu, liuliu Kámara Komérsiu Indústria Munisípiu Ermera, CCITL Ermera lakon figura di'ak, ne'ebé iha kapasidade di'ak. Matebian rasik sofre moras dezde fulan Fevereiru tinan ne'e, no konsege halo tratamentu iha Hospital Nasionál, iha Hospital Malázia, inklui iha Indonézia, maibé la iha rezultadu, ikus mai família deside lori fila ba uma, no halo tratamentu husi uma de'it. Matebian Lomelino moris iha aldeia Nunutali, munisípiu Ermera. Maske parte médiku no família halo esforsu maka'as, maibé realidade Maromak iha planu seluk. Nune'e iha kuarta-feira loron 21 fulan Maiu tinan ne'e, matebian hakotu iis iha ninia rezidénsia Nunutali, Ermera. Matebian husik hela faluk Otília Madeira ho oan na'in hitu, kompostu husi feto haat no mane tolu. Molok lori ba halot iha fatin deskansa ikus nian, matebian nia isin mate lori ba Igreja Parókia Nossa Senhora de Lourdes Gleno, hodi halo misa rekuem. Hafoin ne'e, família lori mate isin ba vizita Estádiu Munisipál Ermera, depois liu ba CCLN. Ikusliu iha sábadu loron 24 fulan Maiu ne'e, kuaze iha tuku 1 meiudia oras Timor-Leste, mate-isin matebian Lomelino Salsinha lori ba halot iha ninia knua moris-fatin, aldeia Nunutali, munisípiu Ermera. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.